Saluton ĉiuj, mi revenas, kaj mi havas novan ideon por videoj ĉi tie. Do, estas libro nomanta Vere aŭ Fantazie per Claude Perron, kaj ĝi enhavas eble 40 rakontetoj por komencantoj. Mi volas legi ĉi tiu rakontoj kaj diskuti ilin ĉi tie. Mi jam legis la unuan, nomanta Bona restoracio, sed multekosta, antaŭ 2 aŭ 3 monatoj, sed komencanta ĉi semajno, mi legos unu el ili, kaj mi diskutos kun vi. Se vi volus, vi povas legi kun mi, kaj ni povas diskuti en la komentejo. Aŭ eble vi nur aŭskulti al mi. Mi esperas, ke mi povas plibonigi mian lertecon en legado, ĉar mi havas La Hobito kaj Alico en Mirlando, kaj mi aŭdis, ke ili ne estas tre facila, do se mi unue plibonigi mian lertecon, mi povas legi ilin. Kaj eble merkredo mi faros novan videon, en kiu mi parolis pri la rakonto. Finfine mi havas novan ĉemizon. Ĉu vi volas ĝin? Mia edzino kompris ĝin por mi por Kristnasko, kaj mi nun portis ĝin por la unua fojo. Do tio estas ĉio. Ĝis merkredo!